Тахана, дечкен беттан 9-гӀачу дийнахь, 62 шо кхаьчна Нохч-ГӀалгӀайн автономи республика юхаметтахӀоттийна. 1944-чу шарахь Совет пачхьалкхехь арахоьцучу карташ тӀера дӀаяьккхира Нохч-ГӀалгӀайн автономи республика. Цуьнан метта гучуелира Грозненская область олу кӀошт. 1958-гӀа шо тӀекхаччалц нохчий, гӀалгӀай боху дешнаш лелочуьра сацийнера документаш тӀехь а, зорбанехь а, литературехь а. Ткъа цу шарахь, дечкен беттан 9-гӀачу дийнахь, Нохч-ГӀалгӀайн автономи республика юхаметтахӀоттийра шен указца Советийн Союзан Лакхарчу кхеташонан президиумо. Устрада-ГӀалара 25 шо долу вахархо лаьцна полицин белхахоша лаьттахь воьрза Ӏуьргучу стагана цо етташ яьккхина видео социал машанашкахь гучуяьллачул тӀаьхьа. Видео яьржира WhatsApp-ехь кху беттан 6-гӀачохь. Цу тӀехь гуш ву кхо стаг. Царах шиъ цкъа дуьххьара вовшийн лоь, тӀаккха цхьаммо вукхунна бетах корта а тухий, са а дукха дой, иза лаьттахь Ӏуьллуш волуш шозза бетах мийра туху. И дерриг хуьлуш, ма-дарра аьлча, хьоьжуш лаьтташ ву кхоалгӀа стаг. Нохчийчуьрчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин векало бинчу хаамца, жима стагана къиза йиттинарг лаьцна, иза къера а хилла ша зулам дарна. Бехктакхаман гӀуллакх доладале хилларг къастош бу полицин белхалой. Нохчийчуьра талламан комитетан белхахоша Шеларчу полисхоша гӀо а деш, лаьцна Чири-Юьртара 55 шо долу вахархо. Цунна бехке дуьллуш ду тӀех деза зулам дар. Талламхоша дийцарехь, дӀабаханчу гӀуран баттахь Чири-Юьртара 56 шо долу яхархо а йийна, цуьнан петар ягийна цо. Ша лаьцначул тӀаьхьа цу стага даре дина ша зулам дар. Магасехь дӀатарбинчу ОМОН-ан белхахоша дийцина, керла шо даздеш Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло шайн 52 белхахочунна ах яьшка мандаринаш елла аьлла. СовгӀат схьаэца полисхой Магасера шина машенахь бахана хилла 130 километр йолчу Соьлжа-ГӀалан йистехь Ӏуьллучу Ханкала. Полицин белхахоша билгалдоккху мандаринаш схьаэца вахийтина пхи ОМОНхо хилар, буьззинчу барамехь тӀедоьхна, тӀеман барзакъ а долуш, карахь маса тоьпаш йолуш. Полисхоша дӀахьедар дина, чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло цу хьокъехь бинарг барам боцуш лахарчу тӀегӀан тӀера болх хиларх лаьцна. Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин Къилбаседа Кавказерчу урхалло хаам бина, Магасерчу ОМОН-ан ах яьшка мандаринаш яларх лаьцна яьккхина видео толлур ю шаьш аьлла.